watsho kamnandi umculo wethu, watsho pholileyo nonke umculo, watsho ngokuzolileyo wabuthe chuka lokhu umculo. Namhlanje kaloku ngolwesithathu the 16th of December, lola suku kwakuqhela ukuthiwa iDinganes Day kaloku lwanamhlanje. Namhlanje zitshintshile izinto, sinamagama amatsha, amagama amnandi, amagama enzela bangabikho umuntu uqumbayo. Namhlanje kaloku njengoba ingolwesithathu lusuku apho siye siphathe khona into zokunyanga, siphatha amagqabi namaxolo, siphatha amathambo, siphatha amafutha, siphatha amanzi. Kalolu suku siphatha intsiba, siphatha amafela, khonto singayiphathiyo kuba sizama ukunyanga. Namhlanje kaloku akukho nto sizanayo ngaphandle kokubalekela esikolweni. Naba abantwana besikolo xa begqibezela behlangene nomngeni, nanku umama othi mayezeni ndincede umyeni wam, utata wakwam utsibe icingo wadibana nomama next door. Xa ndiya kubantu abahlolayo, abantu abachazayo, siyazi bathi lo tata wakwam ufakwe idliso next door ukwenzela uba kaloku angahlali apha endlini. Bathi lo tata wakwam omayezeni abahlolayo bathi ufakwe isichitho sokubana mna naye singavana. Ndiyazi ke mayezeni oba sifakwe kumna esi sichitho, kodwa kukho isichitho siyagquba apha endlini. Ayiphelelanga apho mayezeni, lo tata wakwam akasazenzi izinto zobutata apha. Xa efika into yakhe idiniwe mayezeni, ndiyazi, kodwa ndizofuna uncedo. Nantso kaloku into esiyiphetheyo namhlanje xa sisiya phayana evenkileni. Masingayitsali ukwenzela ukubana siyomamela abantwana besikolo xa bethaka, sive ukubana yintoni na abasiphathele yona. Masingeneni ke eklasini kwaVusilanga Academy of Traditional Medicine Camagu. In the absence of a comment question, siya ku number 2. Your female client ikhala ngendoda ejole next door. Xa esiye ebantwini kuthiwa le ndoda yadliswa next door, ayisalali nomfazi. Futhi balwa njalo, abantu abahlolayo bakhala ngesichitho, indoda ayiwasebenzisi amayeza. So nanku usisi uzile, indoda ke edlisiweyo engasebenzisi mayeza. Masimncedeni. Samafutati. Kuthiwa imibuzo endingayibuza to the client, kwenza kantoni ze umyeni akhethe ukukushiya? Ingaba mhlawumbi nilwile okanye uvele wazihambela na? Then ke ngoku ndizama ukuqonda ukuba ayisosihlwele sigxotha lo mntu wakhe into yokuba simbona uba ungumntu ongalunganga, then sikhusela kwayena lo sisi. Okwesibini, azikho na impawu kusisi ezokuthi yena unesichitho, mhlawumbi usinamnambu, urhawuzelwa umzimba, yonke loo nto leyo. Then apha ndizama ukuva kuye into yokokuba mhlawumbi yena self usisi unaso isichitho, okanye umntu lo wakhe uchithiwe ngaba bantu bakhe ahamba naye lo mntu wakhe wase next door. Then i-approach yam ukuhlanganisa amayeza for uku-approacha isichitho, ndizawusebenzisa ilabatheka, ndisebenzisa inukane, ndisebenzisa umathithibane, ndisebenzisa umrideni, ndisebenzisa umabopha, umkhuhlu nesicimamlilo. Ndimhlambe ke ngoku ngezentlantla, uvula kuvaliwe, umkhanya kude, i-camphor block, uvuma unginakile, ugobandlovu, umabona, ukwenzela athandeke not only kumntu wakhe but nasebantwini, if ever kuyenzeka uba kanti ebengumntu onesithunzi not isithunzi. Then ke ngoku njengoba umyeni engawasebenzisi amayeza, ivele yandibhida apho, kodwa ndaqonda uba hayi, yena usisi uyawasebenzisa mos amayeza, makakhambize ngezikhafulo ke ngoku. Ndamnika uphakisani, ndamnika umwelela. Iphakisani andiyazi ke ngesiXhosa but it's antho andisazi isiNgesi rigidum, but singayijonga kuyile nto kuGoogle. Then ke ngoku xa sele embizile weza lo bhuti, kungona ke ngoku ndingamnika into yokuba makamfakele isibambelele sothanda. Isibambelele umenzela ubheka, ndenza ukudela unina, ndenza unceba, ndenza unga ngendlela. Then ndiphinde ndimenzele i-tonic lo sisi yokuba nje ahlale engumntu orayithi nasemzimbeni. Ndimenzele nge-yellow dog,
ne-aloe vera juice. Then ke ngoku sike sijonge into yokokuba umntu wakhe angeke abuyele. Lastly, ndikhe ndicele ukuba usisi akanqule nakwizifele ezi zakhe, amcele umntu wakhe into yokokuba uyamcela kwizifele zakhe, amazise amcele ukuba makabuye akube ngumntu oceliweyo kwizifele kwenzela uba angazuba ngumntu ozawumsokolisa. Camagu, ma'am. Any additional comment or any additional approach? Approach Camagu, that approach iyafana nekasisi. Also what I could suggest, xa seyibuyile lo tata, usually mhlawumbe uzabe sengumuntu noko sethambileyo, se-understanda because noko amayeza azabe semngenile lawo ezikhafula, nami isikhafula bendisimentionile. Lo tata uyafuneka uba makahlanjwe naye, so enzelwe iziwasho at least zokukhupha isichitho, enzelwe neziwasho zenhlahla xa seyibuyile ke lo tata. So because naye noma ngibona isezilungisile lo mama, but la tata nakakabi right, xa ibuya uzabuya nobaba umdaka, makanzelwe something naye, noba siziwasho ke at least zoba naye abe right, then baqhubeke ngoku ne-relationship yabo kungekho nto eziro. Camagu tata. Masifundeni le question. Your client ikhala ngendoda ejole next door. Xa esiye ebantwini abahlolayo bathi le ndoda idlisiwe, ayisalali nomfazi, futhi balwa njalo. Abantu abahlolayo bakhala ngesichitho. Indoda iwasebenzisa amayeza. Yabona lento is a curveball. Le question is loaded ine problems ezintathu. Sinesichitho, sinongalali, of which ke it could be anything enziba indoda ingalali ekhaya, but ukhona edliso. We need to check ba iqale nini le problem, because uyakwazi uyitrace le problem iqale immediately lo tata ethandane next door, yabe iqalile le problem. So thina abantu bamayeza sizawujonga ke ngokuthi okay, umuntu ohlolayo uthi ufakwe isichitho, then ke ngoku uzawuzama ujonga besichitho inoba siluhlobo luni, sisichitho sangaphansi, sisichitho sokudlisana, because lo mama next door uyayazi uba ngumfazi womntu lo. So xa efaka isichitho edlisa le ndoda ufuna uphelisa la mtshato. You cannot have umuntu wase next door if awunazi intentions zokuthakatha nophelisa la relationship. So wena mntu ke ngokwamayeza unazo impendulo apha ezi-2. Impendulo yokuqala, uyayazi ukuba kukho isichitho, utshila umuntu ohlolayo. Number 2, uyayazi ukuba kukho idliso. And then ke ngoku there's problem number 3, ukungavukelwa kukatata xa ilapha ekhaya. Then we need to check ukuba okay, can we make lo number 3 as i-problem ebangwe sisichitho such that lo mama esasichitho sithi bonke abadibana nobani bani mabanukelane, mabangafani, mabalwe? Is it isicupho esokubana ungadibani nobani, udibane nam only? Xa le nto sithi lo myeni akawasebenzisi amayeza, apha sithetha ngepartner okanye i-couple engathethiyo. Yabona lo mama akazuba na i-courage ofika athi hey myeni, wasisathetha silwa qho, ndiye emntwini uthi udlisiwe. That is out of the question, because lo uzaye kulowa utyhini yala mfazi, hayi ndiyamgxotha nguye, yabuthi ndlisiwe, uthandliswanga nguye. So apha kufuneka senze le nto kuthiwa kuchulukunyathela. I'm answering the problem ke ngoku, sichulukunyathela. This is i-approach engu-2 to 3 step. Step 1, kufuneka sijonge lo sisi ukuba ucutshiwe, akafakwanga sibambelelo, so kuba meaning laa ndoda ifakwe isibambelelo soba ingalali nomfazi, akana problem esilwane esimenza bande. Because isichitho can take i-level e-advance, i-level yesilwane. Ithi le ndoda xa idibana nawe uvele nje ubande. So siqala step 1 ngojonga lo sisi before siye emyenini. Usisi sizamnceda ngokuba simkhuphe izichitho ngalamayeza osela, kanti ithe nakana problem namayeza
ngalamayeza osela, ngalamayeza ofutha, ngalamayeza ophalaza, singade simcime ukuba we suspect ukuthi esisibambelelo sesangaphansi. Zikhona i-telltale signs zesibambelelo sangaphansi. Esisangaphansi uzaba nazo izinto mhlawumbe i-discharge yanuka, okanye xa iqala usebenzisa amayeza uzaba sexesheni, or uzaba ne-problem yamazantsi esisu azawuluma, or umqolo uzaba buhlungu xa umhlanganisela amayeza osela. Then ke ngoku ukubana siyazibona ezo signs zokubana kukho i-low abdominal pain, kukho i-low back pain, kukho i-discharge and so on, kufuneka igcinile. So that sincedise le nto uba mayiphume ngandlela zonke, kufuneka ephalazile. Esi sibambelelo sangaphantsi sihambe komnye umuntu sinawo amaphupha. Ukuba akakalaliswa namntu uzawuphupha abanye abantu around yena abalalanayo. So we checking esi sibambelelo ukuba siluhlobo loni, but at the end of the day it doesn't matter kumntu ongumama. So kumayeza akhe esimhlanganisela wona ngawonke lamayeza niwabalileyo, but umuntu ongumama siye sifake lento ekuthiwa yi-water pumpkin ngesilungu, benzela uba ukuba ndiyayibhuda ngezinye languages singayibhudi sonke. I-water pumpkin le ngesixhosa kuthiwa liphuzi lomlambo. Ukho mntu olaziyo ela yeza? Andiyazi noba yintoni ngesizulu, ayilogobho. Ugobho, I don't know, ingathi, I'm not sure, I could be wrong. I-water pumpkin iliyeza, njengoba kuthiwa yi-water pumpkin, iplant yakhona ifana ne-pumpkin. Ingathi i-pumpkin yekanje uba ishape yamagqabi e-pumpkin izawuba yi-pumpkin broad leaves, leli ithanda uba bu-round ijonge phezulu. So sisebenzisa yona ukuklina umuntu ongumama, ukukhupha eza-discharge, ukukhupha yonke nje into eklina umuntu ongumama. I-water pumpkin intendoni iphuzi asilishiyi, umdoni asimshiyi kubantu abangomama, umbhongisa asiwushiyi. These three ungayilibala the rest, but ungayishiyi these three. And then intolwane asishiyi as-tonic, as into e-purifier eklinayo. Ilabatheka asizuyishiyi kulamayeza alomama. Then ke ngoku uzawafaka ke ngamanye ke, it's up to wena, izicimamlilo, mvuthuza, yonke nje la wiliwili yamayeza okulwa ezanyazangoma, it's up to wena. But xa sijonge umuntu ongumama, ndiyaripita, umdoni kuthiwa ngumdoni wehlathi, sithi umbhongisa, sithi iphuzi lomlambo. These three siqala we make sure uba siyayifumana, sabafaka kogazini nengenye nenye iwiliwili eninzi. Sizawumenzela into osela kule nto yosela yalo mama. We make sure ukuthi izinto enjengo-yellow dog zizawuklina the low part, i-kidneys, zizawuklina yonke nje i-organ eyi-detox organ, siyamklina lo mama. And then siyamxelela ukuba mama, once uqalise eli yeza losela nawo onke la mayeza, shoot ube sexesheni, you don't stop. Umntu wakhona ukuba engathi eqalile usela, wathi ulunywe sisisu, wathi uhambisile, wathi uye exesheni, mnike ibhotile yesibini, mphinde, because kukhona apho le nto ishukumise khona. Abanye ke abantu bazakwenza lento kuthiwa ngo-seed bath. Endaweni uba lo mntu ukuthi uzamstima, uzawumenzela i-seed bath, uzawuba nala mayeza awagale kuloo komu, abe bustima, but ustima ngaphansi. Ukwenzela, because kaloku le nto, remember, ifakwe ngaphansi. So siyayibolisa nathi. So uyabona ke ngoxa sesenza abo-seed bath, kulapho ke ngosithetha ngala mibola, kulapho sithetha khona ngele nto ngefenel, kulapho ilabatheka ongazoyishiye noba senza ntoni, ilabatheka inawo lo mandla. Omnye ke umntu obrave uyamenzela into ebu-paste. Umuntu obrave uzayenza le paste, uyenze amayeza akho wagaye abe fine, uwathathe la mayeza ungawadibanisa noba yintoni into ebu-base. It could be coconut, into nje ezawabamba but ezawudissolve. I-coconut izawuba yiloo nto eqinayo but late izawudissolve,
uthi lo muntu makazifake apha ngaphansi xa elalayo and then afake ipad so that la mayeza aphefumle abanjwe yila pad ukwenzela abolise apha ngaphansi then ke ngoku ngengomso awakhuphe sisajonge lo mama simfuthisile simselisile uzawuphalaza uzawucima sijongene nesisichitho and lo mama kule process must try ukuthi nje kuba kungayiwa nje ecansini angaliqali because usazidrita and lo mama must try kule period njengoba besilwa njalo makazama imudi be right apha endlini makazama imudi be right angalwi ukuba le ndoda uyayazi bivele next door kumama se next door izibuyele tata nakho ukutya obviously izotya because isalwile ukuba lo mama uyakwazi uqhumisa mhlawumbe le ndoda ivuka iphangele xa iphangele makaqhumise agxothe le mimoya imdaka uba uyakwazi uchela makachele ngaphansi kwebhedi phansi kwesofa emva kwewardrobe yonke indawo ukuba uyakwazi ukuvula isilingi ukwenzela uba ukuba lo muntu wase next door uhamba abe nabo nothikolosh abajongayo because abanye bazamane bezojonga ithini imude ekhaya so that manje kuhlaziywa so you make sure ukuthi lo mama uyazigxotha ezanto akwazi ujongana neli khaya lakhe nale ndoda okwangoku usenza lanto kaMichael Jackson kaMan in the Mirror itsho la ngoma Man in the Mirror start with yourself usajonge yena then once ebona uba yena uzigqibile simnikele masinto zothambisa kwinto zothambisa we always choose between ezimbini whether zezohlanganiswa nezozothandeka kule case lo mama sinide ezohlanganisa because apha silwane nesichitho ingathi silwane namadliswa kwalapha simenzele isiphondo so makathandeke and after siwenzile lamayeza ukufutha sawesa wagququla sawesenza amayeza ukuba makathandeke lamayeza othandeka ke siwathaka ibe ngathi sisibambelele sisebenzisa lamayeza uzawufutha ngalamayeza esibambelelo ngabo bheka mina ngabo delunina senzo nceba omusa unginakile onke lamayeza osimanaye sidibanisa wona lamayeza so that le ndoda iqale slowly ukumjonga umka isichitho sesikhuphile so we are warming le ndoda yalo mama. When we are done, we've not attended to the real problem. The real problem lidliso. And eladliso kulamtu soze nje out of the blue liziphelele. Kuthiwa kasebenzisa imayeza and iziwasho azizumncedisa udliswe ngeyears. So zikhona ke approaches ezisetyenziswayo ukuthi elidliso liphele. Ukuba lo tata uyakutya ukutya kwalapha lo mama makapheke irice ngamayeza. How? Lo mama uzawubilisa amayeza obulela amadliso wagale kulo 2 liter. Uzawupheka irice yakhe ifake ikheri ibe yellow ibe brown ibe bomvu ibe yilo color ye rice efakwe iraja and then uyipheka ngalamayeza. You see, abanye abantu don't believe ukuthi abanye abantu like xa kuthiwa ungasebenzisi isepa. Yes, isepa si believe ukuba iyalibolisa iyeza, but that is not true because isepa isisiwasho. Siyawenza amayeza siwafake iziwasho. Siye sithi nje ebantwini ingaske le sepa yakho ibe zesepa zakudala zingekabi nazo perfumes ne-chemicals ezininzi. So apha sisebenzisa amayeza, sipheka iyeza but eliyeza silipheka nenye into. Uzawutya elayeza but ulitya nerice, ulitya nenyama. The main thing apha utya eliyeza. So uzawumane sitya ke ezi rice sifake amayeza emibola apha uba malingene nokutya. Abantu don't understand ukuthi xa udliswa uzawukwenzelwa idliso ubheka mina elidliso lizawufakwa ekutyeni. It then means iyeza eli liyaphekwa nokutya, kupheka ukutya kwenza ubheka mina utye and then idliso lingenile. We do the opposite. Sikhuphela dliso ngale process babe kuphekwe ukutya. Ukubana awukwazi ukuliphekeleza mhlawumbe ubhele ude imboziso sukuyi overcooker, what do you do? Kule nyama xa seivuthiwe kulamanzi okugqibela. Kulamanzi okugqibela endaweni ufaka amanzi ufakela yeza.
so that lingatshi lingavuthwa elayeza, and then utata umnika isuphu, nazi isuphu makatye. At the same time mama, yabona apha ekhaya sisebenzisa i-essential oils xa senza iziphondo. Phondo sizifaka essential oils ezinuka kamnandi. Lo mama makathathe la perfume ayifakayo, laa nto ayithambisayo xa igqiba ohlamba ebusuku walala, makafake ezi essential oils zinuka kamnandi. They calm the mind if you know them. So lo tata uzawuthi xa elele unukiselwa kamnandile nkosikazi yakhe, sizambona eguquka. Once lo mama abona batyhini into yamiza kakuhle, utata uguqukile, umthi chu ngalamayeza abulala lamadliso, true ukutya, true ikofu. Siyifaka apha ekofini mntana omhle, sibilisa ikofu le buzawumnika iti ubuzawuphunga. Apha ekhaya you also have a-tea bag, by the way. Sikwenzela i-tea bag pouch, kwi-pouch like any tea bag. Phaa ngaphakathi kwamayeza, akho tea bag phaa, kukho amayeza, but la mayeza we make sure ukuthi awanazo into enjengoma-yellow dog, awanazo into enjengoma-bad dog omnonono, amayeza axhakayo. Kufuneka ibe ngamayeza angena-taste. Ukuba ikhona i-taste mayibe ziiminti neembuziso. So wenzelwe iti, ifakwa amabisi, ifakwa iswekire aphunge. Sibulala amadliso, akho tipha, but sizifakile iswekire because azizubulala yeza iswekire, amabisi awabulali into. Sithi bani makasele liyeza sibulalela dliso. Then once eqalisa to warm, is now warming utata lo, then umama akazuqala ngofaka isibambelelo. Kufuneka uqala we clear the mood. Asisifaki isibambelelo kubantu abasalwayo. Is like ufaka ukhuva umuntu athi oko ndafaka isibambelelo uyandithanda yena kodwa uthando lwakhe uyabetha. Safaka isibambelelo imuthi ingekabikho right, uyakrwentswa ngulo muntu abo kukhangela eshibhini akukhabe because ubujongwe enye indoda. Esi sibambelelo sisifake kwimeko engekho right, imeko yokulwa, or ezi zibambelelo zezi zinamazipho krwempa, zezi zibambelelo zithi makuliwe. Thina esi sethu we clear imood, makube right, abantu baqalisa uvana, and then ke ngoku sifake esi sibambelelo, and we make sure ukuthi esi sesi sabantu abazawusitya together in a mood ecreate ya-romantic, salayita lamakhandlela a-romantic. Noba baqhela ngoba romantic, umuntu ongumama uyayilungisa imood yendoda yakhe. Indoda izobuza uba kutheni namhlanje wanxiba le lokhu ine-lace. Indoda tyhini inkosikazi wami ubuyele ngoku yasasisa abana, ngoku wayimane outer. You've cleared the mood. When you clear the mood, ngolu suku unazo ezi-essential oils, nazo apha emoyeni sithetha ngabo ba-peppermint essential oil, abo-spearmint essential oil, zizo eziclearisha the mood, zenze nengqondo relaxe, guards are down, akuliwa. Then when we are done ku-step 2, andithi step 1 ujonga wena mama, u-step 2 sijonga indoda, u-step 3 sijonga la mama se-next door. Apha ke xa sijonga la mama se-next door kuyaliwa, ziziphephetha uphephetha la mama se-next door. Iya ngawe ke nomsindo wakho because eziphephetho zizi-levels. Ikhona le level ihambe ibe yi-level asebusuku kakhulu, but simqala ngezi zincinci, sifaka iziphephetho bahlukane endoda yam nawe sakwisibambelelo sesiyakuba umuntu olala nomyeni mabalukelane, mabalwe bodwa, mababethane. So sifaka ke ngoku ezaziphephetho. Andizuthatha question ke because we are less than a minute. Masibreak siphinde sibuyeni and then I will take your questions. Camagu.